واخيرا ترامب اعترف. واخيرا ترامب اعترف يا ناس. اهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج ايامكم. مبدئيا وقبل لا نبدي بهاي الحلقة، إذا ما شفت الحلقات السابقة من البرنامج وخصوصا الحلقة 14 صعب راح تفهم وتربط أحداث اللي راح نسولف بيه. لهذا إذا ما قدرت تلحق تشوفن على قناة الأيام الفضائية، اليوتيوب موجود، لا ظل تتحجج. روح سوي سيرش باليوتيوب، اكتب قناة الأيام الفضائية برنامج أيامكم وشوف الحلقات اللي قبل هاي. وأخيرا وليس آخرا، دونالد ترامب اعترف بشغلتين مهمات جدا. يمكن احنا بهذا البرنامج قدرنا نأثر عليه ونخليه يعترف. يا اخي مو قلت لك شيل الصوبة منه؟ نقل موقع بوليتيكو الإلكتروني الأمريكي عن مقربين من الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أنه أقر على مضض بتراجعه في استطلاعات الرأي. إذن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب اعترف بتراجعه باستطلاعات الرأي اللي تقام بأمريكا قبيل الانتخابات. حلو؟ اعترف أيضا بأنه فيروس كورونا ألحق ضرر كبير بالولايات المتحدة، رغم أنه قبل فترة وبملء الفم قال شنو هي كورونا؟ بس دقيقة، هو إذا دونالد ترامب اعترف بأنه فيروس كورونا ألحق ضرر بالولايات المتحدة، ليش ما يلبس كمامة؟ الرئيس الأمريكي دونالد ترامب عمره 74 عاما، يعاني من سمنة نسبية تجعله ضعيفا أمام فيروس كورونا لو أصابه، لكنه إلى الآن لم يظهر ولو لمرة واحدة واضعا قناعا للوجه. كذابين، أنتم كذابين، جماعة العربية قضيتوا حياتكم تزييف حقائق وكذب على الناس. شنو ما لابس كمامة؟ لعد هذا منو سعدون الساعدي؟ بس الشهادة لله، هاي الصورتين بس اللي ظهر بيهن دونالد ترامب يلبس كمامة. يجوز ضاعت كمامته على كيفكم وياه، ويجوز ما عنده فلوس يشتري وحدة جديدة. Unmasked and unmoved by health experts, President Trump is playing the distractor-in-chief, picking fights and spreading misinformation as the number of dead in the U.S. from the coronavirus hovered at the heartbreaking milestone of 100,000 lives lost, stoking a culture war over wearing masks. Can you take it up because I cannot hear you? I'll just speak louder, sir. Oh, okay, good. You want to be politically correct. Go ahead. But even fellow Republicans aren't following the president's lead. This is not about politics. This is not about liberal or conservative. This is not a liberal or conservative issue. This is a issue of how do I protect my neighbor? How do I protect people that I love? How do I protect people that I don't even know? يعني ايش قد ما احاول ادافع لك انت تطلع تلوصها. يعني نقول كمامته ضاعت تطلع تستهزئ باللي يلبس كمامه؟ زعطوط انت؟ زين دقيقة. اخاف لين اعداد الاصابات بفيروس كورونا بامريكا قلت، هو اطمن ونزع الكمامة. الذي تعيد فيه بعض الدول فتح مرافقها جزئيا بعد إغلاق دام لأشهر عدة وانحصار أعداد المصابين بفيروس كورونا، تواجه الولايات المتحدة واحدة من أكبر القفزات في حالة الإصابة الجديدة.
لا ماكو هيك حكي. وارتفعت الحالات في أنحاء الولايات المتحدة إلى نحو 40,000 حالة، وهي أكبر زيادة في يوم واحد للوباء. ها شنو؟ تعاندني انت شنو؟ اوكي، حتى لو ما يلبس كمامة، هو ما يروح التجمعات بها ناس هواية ويختلط ويا الناس، إذن محافظ على نفسه. في التجمعات الانتخابية وفي الاجتماعات كما في الندوات الصحفية لا يضع الرئيس الأمريكي دونالد ترامب كمامة، موضوع أصبح يثير الجدل في الأوساط السياسية الأمريكية. أصوات من داخل الصف الديمقراطي وحتى في أوساط الحزب الجمهوري أضحت تدعو الرئيس إلى ارتداء الكمامة، مع ارتفاع الوفيات في البلاد إلى أكثر من 125 ألفاً وإصابة أكثر من 2.5 مليون شخص. الديمقراطيون يقولون إن ترامب يرفض ارتداء الكمامة محاباة لناخبيه من الذكور البيض، لكن هذا الأخير يبرر خياره بأنه يخضع لاختبار دوري للفيروس. ترامب سبق أن سخر قبل أيام بشدة من منافسه الديمقراطي جو بايدن الذي يضع الكمامة بشكل دائم. شو اسوي لك؟ ايش قد ما احاول الزق لك اياها ما تلزق، ما عندي رد. الرد الديمقراطي جاء من طرف نانسي بيلوسي رئيسة مجلس النواب التي دعت الرئيس إلى ارتداء الكمامة، قائلة إن الرجال الحقيقيين يضعون كمامات، واعتبرت أن رفض دونالد ترامب تغطية وجهه ليس إلا توظيفا في غير محله لقيام الرجولة. هاش اللي تبيها نانسي؟ انت وين لقيتي هاي الكلاوات؟ الزلم تبين بافعالها مو بكماماتها، بعدين مو لأن هو منافسكم تريد تسقطوه بالانتخابات بهاي الطريقة، تنافسوا وياه بطريقة شريفة. الدعوات إلى ارتداء الكمامة ترددت في الصف الجمهوري أيضاً. ميتش ماكونيل زعيم الأغلبية الجمهورية في مجلس الشيوخ دعا الأمريكيين إلى ارتداء الكمامات. هيك الحكي صار؟ يعني إلا أكشف الحقيقة وأقول لكم ترامب درس كل خواص كوفيد 19 وعرف شلون ينتقل للإنسان وشلون ممكن ينتشر، وتأكد أنه الكمامة ما تمنع انتشار كوفيد 19. COVID-19, COVID. I say, what's the 19? COVID-19. Some people can't explain what the 19. Give me the COVID-19. I said, that's an odd name. I could give you many, many names. Some people call it the Chinese flu, the China flu, right? They call it the China as opposed to China, the China. I've never seen anything like it, but here's the story. We are going to be stronger than ever before, and it's going to be soon. لا حبيبي، لا مو عنصرية هاي. الرئيس الأمريكي دا ينطي أسماء علمية طبية للفيروس، وين العنصرية بالموضوع؟ يشكوا بها، خلونا نحقق بالموضوع. يجوز الفيروس ميد ان تشاينا؟ ايش مدريكم؟
خلص لعد ماكو غيرها. اكيد ترامب جاي يشتغل على لقاح جديد حتى يخلص البشريه من فيروس كورونا. ماكو غيرها، ما تقبل نقاش. What's up, Johnny? All right, man. What do you know, babe? You can take out the mask, Doug. The case fatality rate's like 0.1 to 0.3 according to Is it really? That's reassuring. USC. Everybody here's been vaccinated anyway. Everybody here's been vaccinated anyway. Everybody here's been vaccinated anyway. USC and LA County Public Health came up with a study. They found that there were 7,000 cases in California, but they really believe that there are anywhere from 221,000 to 442,000 people who were infected. Really? Yeah. And so that makes it 0.1, 2, 0.3. There's a study to come out with, or? Yeah, just give it to that. So it suggests the case fatality rate is 10. Wow. Which puts you right in line with the flu. Yeah, exactly. That's what it is. So it was a hoax. I don't think it was a hoax. حصلوا على لقاح. حصلوا على لقاح. يا معود، هو اللقاح موجود بمريدي. طين 2.5 اجيب لك اياه. بس ابو ايفانكا الله لا يزغرك، ارجع للبيت الابيض هرولة. ترى هاي تجمعات، هو صح انا وياك دافنينها سوا، بس اقلها انطي رسائل للناس حتى تلتزم باجراءات الوقايه. شا غير انتقد والله يتشرم. اي صدق صار بالحفل قولوا لنا. ترامب ليه دا يمشي هيجي؟ A week ago, when the president delivered the commencement address at the West Point Military Academy, at the end, he was walking down a ramp. Let me show or remind our viewers what happened. He was very cautious as he's walking down the ramp. You could see him there, and then at the very end, just before the end, he picked it up a little bit as he was. Well, yeah, that's at the very end. That's what, and people were wondering, is he okay? Earlier, during the course of his speech, he wanted to drink some water, and let's show our viewers what happened then. He picked up a glass, and we'll get that video for our viewers of him drinking the water. Here he's walking down the ramp, but let's show our viewers the drinking of the water. Because when I was 10 feet short, I said, General, I'm sorry, and I ran down the rest, right? I looked very handsome. That was the only good thing. I wouldn't want to run down the whole thing because the fall there would be definitely bad. So I took these little steps. I ran down the last 10. And by the way, their tape, take a look. In almost every instance, it ends just before I run. All right, Sanjay was very sensitive about any suggestion that he's not in perfect health right now. We didn't have that video of him raising the glass and then bringing up. Oh, there you can see it right there in the right part of the screen when he was drinking that water. It's a very, very sensitive issue for him. Yeah, obviously, I mean, it's kind of remarkable to hear how he describes it now, however many days later, still talking about it the way that he is, saying that he's handsome and he's running down the ramp. It's weird, right? I mean, no doubt about it. But I think from a medical perspective, you can't really speculate. You don't know what to make of this. I mean, I've been doing this job for 20 years, Wolf. We know less about this president's health than I think anybody I've ever covered. I mean, the initial doctors that were caring for him essentially had the letters that they wrote dictated to them
by the White House. We had another doctor saying that the president could live to 200 years old. He has this emergency visit on a Saturday to Walter Reed, this unscheduled, unannounced visit to Walter Reed on a Saturday in November. We never really know what that's all about. I mean, so we just don't know. And I think that that's the reason people are curious when they see something that's unusual. That's why they ask these medical questions. But to be clear, it's speculation. We don't know, and nobody should diagnose, I think, via television. Nobody should be doing that. I don't know why these things, why you see these behaviors after that West Point speech. But I do wish and I do hope that the medical teams around him, if there's a problem, are caring for him and telling him that he should be checked or scanned or whatever needs to be done. اي عيش 200 سنة، ايش رايدين منه؟ الرجال صحته عال العال وقوي، بس الحذاء مالته كان شوية ضيق. لأن مشتري منه للبسطيات، ما مشتري من براند معروف. والله أنتم جماعة CNN مو خوش ناس. What did you mean just now when you said you wished Americans would sit up at attention when you spoke? I'm kidding. You don't understand. Mr. President. Wait. Who are you with? Who are you with? You're with CNN? Wait, Mr. President. والله عمي شقاك يخبل ودمك كلش خفيف. بس بشنو كنت تمزح حبيبي؟ Let me tell you. You know exactly what I meant. President Trump has repeatedly said he was joking or used sarcasm to neutralize some of his most controversial remarks. It was sarcasm, it was joking. These are just some of the comments that President Trump or his allies have later walked back, saying that he was either joking or being sarcastic when he made them. You be the judge. Russia, if you're listening, I hope you're able to find the 30,000 emails that are missing. China should start an investigation into the Bidens, because what happened in China is just about as bad as what happened with Ukraine. We're building a wall on the border of New Mexico, and we're building a wall in Colorado. We're building a beautiful wall, a big one that really works, that you can't get over, you can't get under. And we're building a wall in Texas. And we're not building a wall in Kansas, but they get the benefit of the walls that we just mentioned. I see the disinfectant where it knocks it out in a minute, 1 minute. And is there a way we can do something like that by injection inside or almost a cleaning? Because you see it gets on the lungs and it does a tremendous number of the lungs. So it'd be interesting to check that. To be fair, the president's sarcasm is clearly intentional in some instances. I am the chosen one. But he sometimes delivers remarks in an ambiguous way, only to later claim that he was joking. I was joking, so they put it down as serious. That makes it hard for Americans and foreign leaders to know when to take him seriously. إيه شاقة، الرجل صاحب نكتة، حتى من قال فيروس ووهان أو الفيروس الصيني أو كونغ فلو على وزن كونغ فو مبينات شقة. ايش بيكم ويا الرجال حرام يحكي له كلمة؟ Dr. Wen, you told our producer that every time you're on air talking about coronavirus, you experience backlash over your ethnicity firsthand. Can you explain what's been happening? Sure, Anderson. This is the first time that I've talked about this because, it just hasn't seemed like something I wanted to talk about before, but important to. Every time I write a paper or am on your town hall or otherwise I'm speaking about coronavirus and giving advice on reducing risk for people and their families, I get messages calling me a bat eater, telling me to go back to my own country, saying that I should admit that it's quote unquote my people who are causing this virus. And I have friends and colleagues who are Asian American doctors and nurses who patients are spitting on them, patients are spitting on them, patients are spitting on them and refusing to be treated by them because they are the ones who are apparently carrying this virus. Now, all of us as health professionals, we do our jobs. We move on, we do our best, we internalize this, and we don't let this bother us as much as we can. But I think the fact is that this doesn't have to be this way. We see leaders in other countries, our own state and local leaders, many of them step up and speak out against racism and xenophobia. And really, the President of the United States should be doing the same. Does it, his words, you believe, they matter. They still matter to a lot of people. Many people are kind of numb to what the President says, but clearly
many people in this country still listen to him, and it gives license to a lot of words and behaviors that are unacceptable. There are millions and millions of Americans for whom the president is the most credible messenger. And they will use his words, and unfortunately, it will impede our efforts when it comes to public health. I mean, I worry about those patients who are not following their doctors or nurses' advice because they're Asian American. I worry about the use of these words that go against all of our public health standards. I mean, the World Health Organization has an entire committee that's dedicated to naming new diseases to avoid this fear and stigma and racism. And I wish that the president would just use the name of the virus, SARS-CoV-2, and this disease, COVID-19, that the World Health Organization and all the public health experts are calling it. لا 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 لا، هنا بعد ما أقدر أدافع عليك أبو إيفانكا حبيبي. الكلمة أمانة، وخصوصا إذا كانت هاي الكلمة تعزز العنصرية. الكلمة أمانة. This morning the president attacked another member of Congress on Twitter. This time it's House Oversight Committee Chairman Elijah Cummings. He wrote this: Cummings' district is a disgusting, rat and rodent infested mess. If he spent more time in Baltimore, maybe he could help clean up this very dangerous and filthy place. No human being would want to live there. Infested. That's usually reserved for references to rodents and insects, but we've seen the president invoke infestation to criticize lawmakers before. You see a pattern here? Just 2 weeks ago, President Trump attacked 4 minority congresswomen. Why don't they go back to the totally broken and crime-infested places from which they came? Reminder, 3 of them were born here. All of them are American. Infested, he says. A week before his inauguration, January 2017, Congressman John Lewis should spend more time on fixing and helping his district, which is in horrible shape and falling apart, not to mention crime-infested. Donald Trump has tweeted more than 43,000 times. He's insulted thousands of people, many different types of people. But when he tweets about infestation, it's about black and brown people. September 2014, at the height of an urgent health emergency, why are we sending thousands of ill-trained soldiers into Ebola-infested areas of Africa? Bring the plague to the US? Obama is so stupid. Infested, he says. There's a revolution going on in California. So many sanctuary areas want out of this ridiculous crime-infested and breeding concept. Infested, he says. The president says about Congressman Cummings' district, that no human would want to live there. You know who did, Mr. President? I did. From the day I was brought home from the hospital to the day I left for college. And a lot of people I care about still do. There are challenges, no doubt, but people are proud of their community. I don't want to sound self-righteous, but people get up and go to work there. They care for their families there. They love their children who pledge allegiance to the flag, just like people who live in districts of congressmen who support you, sir. They are Americans too. مو قلنا لك الكلمة أمانة، بس هو شي يفيد الحكي ويا الموبوئين بالعنصرية. نلتقيكم بعد الفاصل. ويبدأ الغربان بالنعيق، وجهك أسود، وجهك أسود. Kung flu,
هذا ملخص ما شفناه قبل الفاصل. خلونا نعبر هذا الملف ونشوف منو يحب بعد يتشاقه غير ترامب. Oh my god, I just registered for Trump's rally and I'm so excited to not go. A lot of people started watching like the Team Trump account, which was tweeting out things like, oh, register here for free to come to the Oklahoma thing. Everybody is kind of interconnected and kind of just was like, okay, we're doing this. This is funny. It's first come, first serve, so the tickets that were reserved aren't being held from anyone. So there's nobody really stopping anybody from going inside whatsoever. I think it's lack of interest in him in general. حلوة شباب، حلوة شقاكم حيل ثقيل. بس على كيفكم ويا ترامب. بعد منو يحب يتشاقه ويا ترامب؟ لا هذا خلي يولي. هواي سولفنا بيه وانطيناه أكبر من حجمه. اطلع برا، شوف لنا غيره. منو يحب يسوي مقالب بترامب؟ قناة يوتيوب هاي مو البيت الأبيض. لن يمر تاريخ 28 من تموز يوليو المقبل كغيره على ترامب، ففي هذا التاريخ أي قبل 4 أشهر من الانتخابات الرئاسية الأمريكية سيواجه الرئيس الأمريكي فضيحة جديدة تضاف إلى سجله الحافل بها. مدمرا قد يكون كتاب ماري ترامب ابنة شقيق الرئيس الأمريكي بحسب صحيفة الجارديان، كتاب سيكشف بحسب موقع ديلي بيست تفاصيل عن تسريبها للملفات الضريبية الخاصة بدونالد ترامب ووالده إلى صحيفة نيويورك تايمز، وتورطه في خطط احتيال ضريبي، فضلا عن حصوله على ما يقدر اليوم بأكثر من 400 مليون دولار من إمبراطورية العقارات المملوكة لوالده. تفاصيل مروعة سيحملها الكتاب حول عائلة دونالد ترامب بحسب الجارديان أيضا، ولن يقتصر على الفضائح المالية والضريبية، إذ سيسرد الكتاب أسباب غرق والد ماري ترامب فريد ترامب جونيور في بحر الإدمان على الكحول، وكيف ساهم دونالد ووالده في موت فريد بعد إهماله في المراحل الحرجة لإدمانه. تسريبات تصب ربما فيما قاله دونالد ترامب في مقابلة مع واشنطن بوست حول أسفه في ممارسة الضغط على شقيقه لإدارة أعمال العائلة بالرغم من عدم رغبته في ذلك. الكتاب سينشر قبل أسابيع قليلة من المؤتمر الوطني الجمهوري هذا العام، وسيسرد أيضا حوارا بين ماري ترامب وعمتها شقيقة دونالد ترامب ماريان ترامب القاضية الفيدرالية السابقة، وسيحوي كذلك أفكارا شخصية وسلبية عن شقيقها. إلا أن السؤال الأبرز هنا، لماذا اختارت ماري ترامب هذا التوقيت لنشر مذكراتها؟ وهل ستؤثر هذه التسريبات على هدف ترامب في الوصول إلى ولاية رئاسية ثانية؟ هذا المقلب من بنت أخو ترامب مثل المقلب مال واحد يجيب مي ويدير على واحد نايم. راح نشوف ردة الفعل نفسها من ترامب قبل الانتخابات. على طار الولاية الثانية، هو كم ولاية مسموح للرئيس الأمريكي يبقى؟ يعني ايش قد يقدر يجدد؟ Listen, FDR died during his 4th term, but his longevity led to the 22nd Amendment, which now limits America's dear leader to just 2 terms. I, Donald John Trump. Could Trump change that? It would require a constitutional amendment. Has happened. The 18th Amendment that banned booze in 1919 was overturned like a barrel of bourbon in 1933. So, first, President Trump would need 2/3 of the House and Senate, or 2/3 of the states, to propose the amendment. Then, 3/4 of the states would have to ratify. And all that would require a really big red wave come November. And then some. Is it possible? Yes, that has happened 27 times in our history. Since 1789, there have been 27 successful constitutional amendments, but that's out of nearly 12,000 proposals that have been introduced in Congress. شنطرة بلبل هذا مو دستور. هسه احنا نحكي بالولاية الثالثة والرابعة. الثانية شنو موضوعها؟
عبر أعضاء في الحزب الجمهوري بالولايات المتحدة عن استبعادهم فوز الرئيس دونالد ترامب بفترة ثانية في الانتخابات المقبلة أمام غريمه الديمقراطي جو بايدن. وأفاد تقرير لموقع شبكة فوكس نيوز بوجود تساؤلات داخل حزب ترامب عن إمكانية أن ينسحب من السباق في حال لم تتحسن حظوظه في استطلاعات الرأي. وبحسب بيانات لموقع الإيكونومست فقد كانت حظوظ ترامب بالفوز قوية حتى مطلع آذار مارس الماضي، وبدأت بعدها بالتدهور وصولا إلى فارق شاسع بينه وبين بايدن بسبب أزمة فيروس كورونا والاحتجاجات المناهضة للعنصرية إثر مقتل جورج فلويد ذي الأصول الأفريقية. حلو، تراجع بشعبيته وراح ينسحب، كلش حلو. Some are now wondering, how might President Trump react should he lose come November? Have you ever considered what would happen if the election result came out as you being the winner and Trump refused to leave? Yes, I have. It's also crossed the mind of Trump's former fixer. I fear that if he loses the election in 2020, that there will never be a peaceful transition of power. So if that happens, then what happens next? My best guess would be if he loses the election and it's, he does whatever court challenges he's going to do and they all fail, a new president will be sworn in as of January 20th of next year, and then that person would control the military and the Department of Justice and all the levers of government and presumably would order him removed from the White House. And the only person who could be that new president agrees. I promise you, I'm absolutely convinced they will escort him from the White House with great dispatch. Okay then, but what if Trump wins in November and still wants more? Under the normal rules, I'll be out in 2024, so we may have to go for an extra term. Okay? هي شنو ختيلان، مرة ينسحب ومرة لازق. فهمونا، الحزب الجمهوري يدعم ترشيح ترامب مرة ثانية؟ أكيد يدعمه، لأن إذا فشل بالترشيح أو انسحب يعتبر فشل للحزب الجمهوري. يا معودين فهمونا، لا تشهرونا بين العربان وتضحكون الديمقراطيين علينا. الطريقة التي تعاملت فيها إدارة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب مع أزمات البلاد وخاصة تفشي فيروس كورونا والاحتجاجات الأخيرة التي اندلعت بسبب العنصرية ووحشية الشرطة في التعامل مع أمريكيين من أصول إفريقية كانت سببا في اتساع معسكر الرافضين لإعادة انتخاب ترامب بين الجمهوريين. مجموعة أخرى انضمت إلى هذا المعسكر تضم مسؤولين منها وزراء في إدارة الرئيس الأمريكي الأسبق جورج بوش الابن الذين شكلوا لجنة عمل سياسي تحمل اسم دفعة 43 من أجل بايدن في إشارة لبوش الابن الرئيس رقم 43 للبلاد. وكالة رويترز نقلت عن إحدى أفراد المجموعة وهي جينيفر ميليكين التي عملت في حملة إعادة انتخاب بوش عام 2004 وبعد ذلك في إدارة الخدمات العامة، نقلت قولها إن ما يحدث ليس طبيعيا بدرجة كبيرة، مضيفة إن ترامب يشكل خطرا. ميليكين قالت إن المجموعة ليست مستعدة بعد لإعلان أسماء جميع أعضائها، لكن الرئيس الأسبق ليس مشاركا ولم يظهر ما إذا كان يوافق على هدف المجموعة أم لا. من جانبه أكد المتحدث باسم بوش بأنه تقاعد ولن يخوض في أي شيء يخص الانتخابات المقبلة. يا معود شبيك، الجماعة راح يعرفون السياسة ويعزلون ويسدون باب الحزب من وراك، خزيتهم. أدري شغلة مو شغلتك، عوفها قوة هي. بعد منو دايخ بالمعاملة مال ترامب غير أني والجمهوريين والديمقراطيين والشعب الأمريكي والمكسيكيين والصينيين وفيروس كورونا والكاظمي. قلت الكاظمي، آسف شباب، آسف مو قصدي والله. لا يواجه الرئيس الأمريكي المحتجين فقط، بل موجة واسعة من النقد والرفض لمواقف حتى من أعضاء سابقين في إدارته. لعل أحدث نقد جاء على لسان الجنرال جون كيري الجمهوري الذي شغل منصب كبير موظف البيت الأبيض قبل أن يغادره نهاية عام 2018 بعد توتر ساد العلاقة بينه وبين ترامب. بغض النظر عن وجهات نظرنا السياسية، علينا جميعا التدقيق في الشخصيات المرشحة لمنصب الرئيس وأن ننظر في طباعها وأخلاقها. يضيف كيلي أنه يدعم موقف زميله وزير الدفاع جيم ماتيس.
ماتيس أيضا شخصية عسكرية مرموقة في أوساط الجيش، استقال العام الماضي بعد خلافات مع الرئيس ترامب. كان لمواقف هاتين الشخصيتين صدى كبيرا في الولايات المتحدة. وانضم إلى الجدل أيضا 89 من مسؤولي وزارة الدفاع السابقين، بينهم وزراء جمهوريون وديمقراطيون، كتبوا رسالة نقد للبيت الأبيض جاء فيها تذكير واضح للإدارة بأن إقحام الجيش في أي مواجهة مع المحتجين يمثل خيانة للقسم والدستور. مشروع لينكولن، جماعة مناهضة للرئيس الأمريكي دونالد ترامب يديرها عدد من الجمهوريين، أي من الحزب الذي ينتمي إليه ترامب، تهدف إلى حث الناخب الأمريكي على التصويت ضده في الانتخابات الرئاسية القادمة. وعلى الرغم من عدم امتلاك هذه المجموعة الكثير من التمويل، إلا أن مشروع لينكولن نجح في ترسيخ مكانته ولفت انتباه ترامب إلى خطورة تأثيرها في الانتخابات الرئاسية القادمة. الأشهر الماضية سجلت نجاحا للمشروع بسبب نشره إعلانات مكثفة واعتماده على وسائل التواصل الاجتماعي بشكل كبير. واستغلت الحملة تفشي فيروس كورونا لمهاجمة ترامب والتركيز على عدم اعترافه بوجود وباء عالمي والتهكم على اقتراحه بحقن مطهر في الرئتين على اعتبار أنه قد يساعد في محاربة الفيروس. الأشهر القليلة الماضية سجلت نجاحا لمشروع لينكولن الذي يمتلك عددا من الأفراد، ولدى كل واحد منهم مئات الآلاف من المتابعين على وسائل التواصل الاجتماعي، الأمر الذي عكس انخفاضا حقيقيا في شعبية ترامب وتجاوبا مع الحملة التي تستغل تصريحات ترامب ومواقفه للتحريض الناخب الأمريكي على عدم التصويت له في الانتخابات الرئاسية الأمريكية القادمة. هاي شنو هاي؟ كلكم صرتوا ضده؟ يعني ترامب راح يودع الرئاسة الأمريكية؟ وقال سام نونبرغ المستشار والسياسي السابق لترامب إن سير الأمور بهذه الوتيرة يضع ترامب على حافة واحدة من أسوأ الهزائم الانتخابية في الرئاسية الحديثة وأسوأ هزيمة بالنسبة لرئيس ترامب. واستشهد نونبرغ باستطلاعات الرأي التي نشرتها CNBC ونيويورك تايمز خلال الأسبوع الماضي، والتي أظهرت أن ترامب حصل على أقل من 40% في مواجهة المرشح المفترض للحزب الديمقراطي جو بايدن. لا يا الله، زين ليش كل هذا الشيء ده يصير بابو إيفانكا؟ ليش؟ مجددا يثير الجدل حساب ترامب على تويتر، يشارك مقطع فيديو وسرعان ما يحذف تغريدته بعد انتقادات بشأن الفيديو الذي يصرخ فيه هذا الرجل بأن السيادة هي لذوي البشرة البيضاء، عبارة ترددها جماعات تنادي بتفوق العرق الأبيض. لاحقا صدر تبرير من متحدث باسم الرئاسة بأن ترامب لم يسمع العبارة وهو يشاهد حماسة كبيرة من مؤيديه. غير بعيد عن البيت الأبيض يجوب المتظاهرون شوارع واشنطن مطالبين بإنهاء التمييز العرقي وبالعدالة الاجتماعية. في نيويورك أيضا تظاهر الناقمون على عنصرية الشرطة وطلبوا بتجريدها من السلاح. هل تصغون إلينا إذ نسمعكم أننا حزينون ونخبركم أننا بحاجة إلى الدعم؟ أما أنصار الرئيس دونالد ترامب فقد تجمعوا خارج هذا المتحف في نيويورك للدفاع عن تمثال الرئيس الأسبق تيودور روزفلت. عليهم أن يضعوا مشاعرهم جانبا ويدركوا حقيقة إرث أمريكا وقوتها، لأن هذا الرجل قام بالكثير للبلد، ومن السخافة أنهم يريدون إزالته. وفي فيرجينيا تظاهر المئات تعبيرا عن دعمهم للشرطة وسط دعوات لإلغاء تمويل إدارات إنفاذ القانون وتفكيكها. نحن هنا لنظهر الدعم للشرطة في منطقتنا وفي جميع الولايات المتحدة بأننا ندعم رجالها على الدوام. صحيح أن هناك عددا من العناصر السيئين ولكننا ندعم الغالبية. شفتوا يابا؟ عنده ناس مؤيدين وأنصار وناس تحبه وراح تنتخبه، وما شاء الله كلهم حمران بحياتهم ما لاحتهم الشمس، وعنده فرصة أخيرة يقدر يقلب بيها المعادلة ويغير الموازين. بس شنو هي؟ ما جاي أتذكر شنو هي. هناك الكثير من الأوراق في الانتخابات الأمريكية، كثير من الانقلابات، من كورونا إلى انتكاسة الاقتصاد، ومن مقتل جورج فلويد إلى أزمة التماثيل، لكن ورقة ترامب الأخيرة قد تكون الحاسمة. وهنا الفرضية المثيرة للجدل، ماذا لو تزامن ظهور اللقاح لفيروس كورونا مع الانتخابات الأمريكية؟
قول انت بقى. قول انت بقى. في امان الله.